Pini puthot ako nanglitum aphan kepachini thu la neli channel along. Pini ke ladak apinso ahem lo. Lasi non jada dobomlo, kedap adap pensi mo sari bai an labangso pini adam asang program ke along. Pen dak nanglitum aphan non bahai lo. Lapen non dak la biya hem along guest along si dolo. Lasi nanglitum aphan ako puthot ladak keklem kedam kopipi ma, lapen jirpi jirpo atum ningve ningdo kipi kopipi ma, la nanglitum ako labangso Phangcho ahem pen ako keklem pon thu labangso angdeng ako nanglitum lang pon thu non, lahelo nanglitum aphan aphrangsi kepachini. Puthot ladak nangkelut. Phangcho ahem nangkelut. Nangkelut ke peme nangji. Duk peme nangji. Ani pi huba chelang peme nangji. Akorte awan pi chelang peme nangji. Awareness. Ni, la duk duk peme nangji. Adam pen Eve, ahut akai ahut, ha atum Adam pen Eve, arnam bukang pemelo. Nangtum la kadokave chu pemeno, chu non, chu melo. Adam pen Eve aphan bukang pemelo. Bonta, Adam pen Eve aphan komatlo kachongthui ke, Soitan. Soitan pen ajoksi Adam pen Eve aphan chongthuilo. Laso athe chunoi nang gyan longpo, laso athe chunoi nang keplang opo pe opo pu chongthui. Arnam alam dengdetlo. Arnam hukum prekeden. Ipo, ha laso awareness. Labangso alam ton avedet pulo. Lapusi pini John lapen Rukjili. Alam latum ha, thang dia aphan ke. Ipo ma Soitan ke lang mesen aphan ke lakset pik. Soitan ke. Bana ko ma anthir jir aphan ke la atlet pik. Kepater dang di plang dang aphan ke Soitan ke, mane kai ke dolo. Adam pen Eve hivek aphan tame Soitan plang dak lo. Adam pen Eve aphan pulo, laso pichula pichunoi. Anke nang making pupo, nang gyan pupo, chongthui chongthai pen kadokave ke patulo. Ipo awareness, halabangso awareness, halabangso kachesik ding, halabangso abang aware pulo. Pini itum ahemtun along pusi itum prat sai di. Prenso mong prat sai di. Ni, dutu thang me. Api api na kaprek ke mi aphan lagi bisi bor-iji. Kusi lang noji ma. Labangso alam ke kaite me bor-iji. Lasi 2 Korinth 2:11 pulo, Soitan itum aphan asoi ke palongdetji le. Soitan itum aphan asoi palongdetji. Khin nak atovar. Khin atovar palongdetji aphan ke itum, khin me awareness. Aware. Kesik ding pen dun nangji. Anke girja pejut esi non abang ke actor actress atum aphan ta arnam ardom pi-etlo. Esi non abang ke ningve ningdo jirpi jirpo atum kachipi apor lo. Non service jutdet pensi ako non abang ke la ningve ningdo kipipo. Hello. Pini dak nangli hem lo, Pastor? Oh, kalang iklo, neli hem lo. Oh. Sik ma sik lo bo. Oh, dak ke, nang pini ke pinso hem lo bo. Oh, pinso hem lo tho. Kalang ma. Oh. Ba, kesik ma sik lo bo. Kesik lo bo. Oh, kesik lo. Oh, aro dopik lo yo. Ta pini dak ke pinso hem lo. Kesik. Kitung dan atum aphan ta arju dam henang de. Kitung dan atum aphan kami arju dam ma. Kitung dang pu asa kitung dang ho. Dak ke pu, dak ke, dak ke kitung dang adim lo non tun dang dang bom lo la. Pini pinso hem abang lo la kitung kedang. Kesik kedang atum lo. Penso. Penso tau bagi. Pinso. Lapu kali. Penso bukan. Pinso. Dah ho, penso bukan. Pinso. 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 Penso. Dah. La ho penso kedo. Penso kali. P. Ya. P I N. P I N. Pinso. Pinso. Pini ke, to than tha. Pinso pulo. Pini ke ladak ke? Pinso ahem lo. Pinso ahem lo. Pi dak ke ho? Pinso ahem lo. Pinso ahem lo. Pinso ahem lo. Kitung adang lo, kitung lo di. Kalang lo. Oma te ok kitun ke. Ok kitun ke. Terang saho tunbom lo ke. Oh, la li se ok kitun mo di. Ko-an an, ko-an an la gurahi si kitun ke. Linkep, la gurahi si lo linkep lo. Ai lin ko-an dolo kadokave ok ke. Pharo isi ra phokep. Lin pharo isi ra phokep. Ke ok kitun lo ke nangli lo di. Lang lo. Pu nangli ke, pu, pisi kitun lo te la. Ya. Pisi kitun lo, pi bang lo. Ok lo di. Pu nang ke pisi kitun lo, pisi kitang lo. Ne no ko thang tun lang yo, tame dak chiram ni aphan si vang lo he. Lang lo di. Na pisi kitun lo. Ne ke pu, ok han pu cherap dun abang lo he yo. Oh, te pu lang latum ke, latum ke an. An kitun tu. An kitun lok lo yo. An kitun lok lo. Oh. An kitun tun. An kitun tun lo. Pini dak ke pinso ahem lo. Pinso ahem lo. Oh, jo an kitun lo. La gurahi si ko-an an lo. Gurahi si. Gurahi pesa an tu yo. Ekdom chon pro, chon jam. Gurahi si lo. Gurahi si long ningke. Lake, henru pen pinplam han tun jo, henru pen pinplam han tun jo. Chomepik, henru pen pinplam han. Henru pen pinplam han lake inglong ahan binong nelitum Karbi. He ke inglong ahan binong. Jo, jo, ok, ok paklang. Oh, to, to. Jo. Ok, jo. Lake phak ok lo. Lo phak ok, phak ok, vo ok. Hala boiler lo. Ah, lake boiler. Kibom lo. Kibom la. Oh, ok, tong ke me suli jo. Dei. Anke lake pinplam lo. Oh, lake pinplam jo la. Lake pinplam ho. Henru pen tun pu. Anke lake birik lo jo. Oh, lake birik la, birik la, birik la. Oh, color pha ve. Oh, color pha ve. Dei. Pachome aphan. Lake fresh bean. Fresh bean lo jo, jo. Oh, ya. Okay, fresh bean lo lake ya, ya. Fresh bean lo, fresh bean lo. Kecho kecho adim. Dining table jo ha keklo ta doi ho. Kachepaduk ik lo. Pini ke dak ke pinso ahem lo. Pinso ahem lo. Oh, te noi kisi kedang lok lo. Noi kisi kedang lok lo ya. Pu anta lama ho, nanglang na di. Jo, la. Na pen ni ho, sar ke ho. Si tha tha to. Oh, support dun dei. Bye bye. An kipipo pulo. Si, an chesik chedang yo, an kipipo pulo. Na, do, an kipipo. Si, kachesik chedang lo bo. An kipipo ma dak ho. Oh, pipo. Pipo ma. Resiton nang kurap lang bo. An pipo, di. Oh. An kipipo pulo bo. Don kiru thai po pulo non. Chesik chedang lo yo. Chesik chedang lo yo non. An kipipo pulo. An kipipo ma. An cholo yo, an cholo lo tin ai. An kecholo lake hala. An kechopo pulo yo. Jala ke an ku ke an kilo yo. An pilo ma? An pilo. An pilo bo? An kali, ya, chersa. Oh. An pilo? No, an kecho ma kecho lo kadokave ta an cholo. An chopo ma? Chopo pu dokdok lo yo, bang pacho le. Oh, kesik kedang la. Oh, nangli ta rang dut lo yo. Le alo. Oh. Oh, oh. Ura lo ekdom kadokave. Kadang. Ok, an an dai to. Oh, to. Chana. Chana ma. Oh. An kecho-i atum atu ulang jo. An kecho-i atum atu ulang. An kechopo pulo, la, an kechoche atum atu ulang jo. An chopo pulo. Bye. Lasi kadokave ta kekan kelangdunlo. Non osomar atum kekan. La Tangte Samar kerong karcho lo. Oh, jo. Ne bang la. Jarthuk lo ya ma nanglidun direct lo yo. Tangte kami kesadang le. Nangke dak an kipilo. An kipilo nangke. An kipi atum lo an ke. An kipi atum lo nangke. Neke na thom thom neke punu de, thom phu. Dolo, yo, dolo. Tha-ok lang, tha-ok lang. Dolo, an dolo dak. Na, boiler punu ko ho. Dali hala. Dolo, dolo. Itu remix. Yo. Actor lo. Actor malang lo. Ya. Actor bhai. Pinso bang ne ko. Actress ke te. Actress ke komal ne. Yo, lake puta an kipi atum lo, an. An kipi atum lo. Ta an kehor atum lo. An kipi atum lo. Sar ta dangdun jo. Lo an cholo. Yo, sar choma ke cholo. Nipo long lang du. Pu anta an kecho atum. Ayo, exam secretary dangdun bo. An cholo bo. Kalang lo, an cholo. Bang la ke bang. Yo, lah lo yo. Oh, terasa udah tu. Yo. Ok si cepak kerong yo, ok, abit ha. Oh, lagi lagi, cik lagi. Lagi lagi, oh, lagi lagi yo. Oh, yo, lagi lagi, lagi lagi. Usar ta dolo. Oh, okay. An hui thik alo ma? Ekdom thik, ye ange thik lap lo sa. Kalang ma. Te sar ke ho? Thik alo, kisu si un ilo. Ok ta tu ban dorap lo. Ok ta tulang ma pulo, ta tu chun delo. Tu he chun ilo. Ok ta do. Son ong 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 si son son ke bas chuchi delo ni. Te nangli la tumi hadak Ingtihem pen dak Phangchohem an setame ladak labangso program ke thangnat akisiksak lapen thangnat kedekdal ta ave bo. Atumi pen non anta thangnat ta siksak avelang. Non dak kadokave ardam ardok pen klem peme nang peme. Pen hadak Ingtihem tame dak tame mesen, betul ke mesen ma. Pen isi ning lo olo, kadokave mesen pen mondoli lapen rong don ta kaitu peme apot. Laso John lapen apot tame ardam ardok peme lo, non dak ardam ardok peme lo, si non do mesen pen si temlong peme lo. Sar te nangli ladak la nangkedun pen ladak kadokave kecho kejun lapen dak monit kachetong apo-an kadokave ke kesidu keduk ke kecho din ta ekdom dim mepik ta nang labangso nangli kachoro kangji ithi do ma? Do, choro nang, do, choro kethai atum nangdang lok lapen haladak biya atum kedo kethak adim tame, dong tongon vangjir pen, ali sam pen, ladak sam yo arong pik. Chotang, da lang charsam da ko-an ma aroi si pali dung an. Lapen choche ako kecharsam ta, arlo paklo wah an yo. Lasi dak kechoro do, choro kethai atum aphan ta choro lo. Dak kadokave atum aphan ta. Dak an aphan ta choro lo, ongdung pen cherap lo. Lang yo de. Lang yo. Tumi ke methu thik alo, ike lama ke. An mo still one dress. An kecho lo. An kecho sai se lo. Kadokave ta an kecho lo.